Anong bawi kalbo? Pwede. Papagupit ako eh. Baka kalbo doon. Gago, may May pulis, pulis, pre. may pulis, may pulis, may pulis, may pulis. Baba na. Wala akong bala, Pulis, wala oh. akong bala. May pulis oh, nasa likod mo. Gun out kayo, gun out kayo. Yo, Devon. Hello, Chief. Hello, officer. What's the problem, Chief? What's the problem? Are you here, boss? Are you here? What's the problem? Daming pulis. Junior, baril mo, Junior. All of you, your gun license. Patayin nyo na, patayin nyo na. Patayin nyo na, lahat may baril, wala akong bala eh. Utang Patayin na, nyo na, pre. manggugulo mga yan. Sige, patayin nyo na. Sada mo na ako sa gang, dali. Eh, wag mo. Sumusunod yung Junior, patay mo na yan, Junior. Baka mang taser yan. Gagi, titaserin talaga tayo niyan. Nasa gang Kaya ka ako. na, mag-leave ka muna. Be alert, Tayo be natin alert, be yan. alert. Be alert. Daming pulis, gago. Oh, Alert, nakalis guys, na ako. alert. Bago may nagtitaser. Pag may balis, ilabas yung Puta, ano Gago, yan? may genocide dito, gago. Junior, makakulong ka niyan. Ang cut, wala. Sabi ko sa inyo, huwag mo ilabas yung baril niyo. Gago, pakulong, bati na ulit. Stop. Watch out.